Sanibonani molweni, ndiyanamkela ke bethuna. Kwi-boat ke kufumaniseke into yoba uNomfundo udukile unjengaye uthe inoba uhambe noVusi noPhetheni kuthiwa ke kwakhapteni uthi akamfumani. So uThuli noNeli ngabo aba baripotayo. Hayi ke unjengaye uvele waligeza ke eli lithi nri ewakhuphe onke amehlo. Bonke ke abebekwi-boat bazamile ukuncedisa ukukhangela ngaphandle kogcina noMalanga bebezihlelele nje. Kuhlaliwe ke ngaseharbour kwatshona ilanga. UMamV uvese into ethi ukwenza noMalanga kufanele bahambe bangashiywa iflight yabo. Yho, hayi wabuyisusile unjengaye waqhubeka nokuphambana ethi bahambe njani uNomfundo elahlekile. Wenzeni naye uyakhalaza ke ngapha bathi nje bakhathele bona ngcono kuhanjwe kudala behlela apha. Unjengaye uthi uba ibindima omamakho lo buzothini. uPhetheni uthe ke xa efika yama noVusi bethi basazama ukudlulisa umgosi woba bekukho bani na kwi-meeting. Unjengaye wakhaleze wathi uNomfundo abhide ke kuPhetheni abe sesitsho ke unjengaye uba uNomfundo ulahlekile. Yena okwakhe ukuhlomla uhlomle ngelithi ayikho into ehlelelwe apha ngoba kaloku uNomfundo akana-tracker ube benaye bezofumaneka. Nokwenzo wangqina ke ethi hayi ngeke uyavumelana noVusi yena makuphinde kubuye kusasa aphinde babuye bazokhangela and bakhona futhi abantu bamkhangelayo bonke bakhathele. Hayi ke unjengaye waqhubeka nokushawutisa ekhupha imali kwi-wallet ethi makuyothenga i-energy drinks kude kufumaneke uNomfundo. Watsho ebagibisela ngaloo mali ke ethi akazi uba noba uzele noba akazelanga napha kwabantwana. So abantwana bebejongana ke benga-understand uba kwenzekani. Abantu bebeyazi kakuhle yonke le nto ngugcina noVusi into yoba uphanjaniswa yintoni kangaka unjengaye. So kusekhayeni ke ngakusasa kwaDlamini uVusi ubalisela ugcina kuba ngeke ukholwe uba ngubani esifike sambona phaa kulaa meeting besikuyo obuyelwe back to empilweni. So ugcina besothuka loo nto uba uSibongile. So bafikela kunjengaye kukhona amapolisa ke apha noPhetheni ukhona bazobanikeza ke iripoti ngale nto yaNomfundo. Unjengaye utheka amapolisa asawuphuma ke ethi ke hayi ayikho into eyenziwa ngala mapolisa. uPhetheni uthe ayikho le nto uyitshoyo. Aba bantu bakhangele ubusuku bonke. Uthi unjengaye ngoku ke lixesha loba sizame ogandaganda besebuza uPhetheni uba hayibo ngobani ke ngoku aba athi private investigators. Hayi abhide ke kuPhetheni athi hayibo ngoba abanintsi nje abantu abakhangela uNomfundo and siprinte nditsho ii-pamphlets apho. Wabe seqalisa kunjengaye uba ungamlibali kaloku uNomfundo uba ngoku wena Phetheni ububele kwenzeni. Lo mama uNomfundo wayekhona enesa wena unezitishi. Ehoya abantwana bethu singekho sisiya kwii-business trips inguye olapha. Xa kunothiwa akafumaneki ethi hayi andazi uba ndingayintoni na. Hayi othi uPhetheni aliphinde elikanjengaye elithi awazi uba ungayintoni. Ayilungise kunjengaye athi uyayazi uba ndithetha ngantoni ndithi singaba yintoni. Ugcina ke noVusi bathe cwaka babukele ngathi babukele i-TV. uPhetheni ke ubonakala encokola noMamV. uMamV ke uzomxelela into yoba hayi akasahambi njengoba ebethe uyahamba sebona le nto esisimo sikaNomfundo. Abe sesithi ke uPhetheni hayi akho ngxaki angahlala ke athi ke futhi iyakhathalisa yonke le nto. Kodwa ethi yeyi unjengaye ukhathazeke kakhulu. Abe sibuza kwalapha kuMamV ethi awumboni uba ingathi ukhathazeke kakhulu ukudlula wonke umntu. uMamV ke abesesithi hayi ebengekaqapheli into. So uPhetheni uyambona. So nanko ke uVusi eyozinqikela ilitye elinembovane ufika kunjengaye eziselela ephethwe sistress sakhe. Ngokudelela ke uVusi ke njengoba simazi ethi yeyi khawuyeke ukuzenza usizi ngathi ufelwe ngumfazi. Yeyiphi enye into elandelayo? Ufuna sikondlalela imatrasi kulayitwa amakhandlela. Unjengaye uthe khuzeka mfana wam. uVusi uthe oyena mntu ufanele akhuzeke nguwe lo. Ngoku wena ufuna into umama makaqale asole uba ikhona into eyenzekayo apha. Wena jongana nenyani isithandwa sakho asisekho. Umdlile kwanele ngoku lixesha lee-sharks zimtye zizitike ngaye phaa elwandle. Ayi unjengaye uthi okay wasondela nje kancobeka iglasi phezu kwetafile. Wamthi nqaku apha entanyeni wambamba wamjonisa uVusi watshona ezantsi. Oko sithi baba unjengaye uthe angaze aphinde athethe naye kanjalo. Wamjula apha phantsi ogqiba ethi ukuba ukhe waphinda uzobulawa ndim mfana wam ngoba ndim kakade owakuzisa
kulo mhlaba. Yo kwaphela kwathi tu kusakuvusa into ejonge phezulu akabhilive uba nguNjengaye lo menza kanje. So uNjengaye une-stress nyhani ngento kaNomfundo, akayidingi nje into efana nale eyenziwa nguVusi. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.